Hello, my people. Oh, this na Shorts by the ABO Talk Show. How una dey? For this video now, Pete Edochie, our Odogwu, do interview with Chudi. You understand? Chudi na interviewer. For this interview, him talk plenty things. So him talk about him pikin, him okporoko head pikin, Yul Edochie, wey comot for him house, go dey do skit with side chick. He also talk about plenty plenty actresses wey don comot for husband house. But wetin baffle me be say, ah ah, he no suppose talk about actresses now. He suppose focus on him pikin. You understand? That one na the most important thing, because that pikin don dey embarrass am. E don too much. Wetin una think, sha? Make una no forget to like and subscribe o.